Kuitaat ar skol e-lec'h m'edomp evit kaout ur savadur all met n'eus nemet p'o deus gellet, pa n'eus gellet an ti-kêr prenañ ar savadurioù, d'ar memes poent eo erruet Claudie Balcon en ti-kêr. P'eo erruet hi neuze, pedet omp bet ganti, degemeret en ti-kêr hag Claudie 'noa lavaret deomp bon n'eus ket tu laosker ac'hanoc'h aze, ur vezh eo ar skol a zo ganeoc'h. Ret eo deomp bremañ kenlabourat evit kaout un diskoulm all. Me 'm eus c'hoant e chomfe Diwan e Lesneven, fier on kaout ur skol Diwan e Lesneven ha ret eo deomp kenlabourat asambles. Neuze e mod-se hon eus gellet hon eus gellet labourat war ur raktres nevez. Ar pal a oa gant Claudie d'ar mare-se a oa lakaat ac'hanomp asambles gant ar greizenn dudi hag en doa ezhomm ivez savadurioù. Neuze an emglev a oa bet kavet a oa ni profitañ deus ar skol war an amzer skol ha laosker ar savadurioù, salioù zo deus ar savadur, n'emañ ket, hein, d'ar greizenn dudi. An emglev a oa bet graet e mod-se etrezomp hag tamm-ha-tamm omp bet war-raok hag e 2017 hon eus dilojet en-dro. Voilà, hop, ah tiens, chom war honnezh. Neuze, eno, pa'z omp erruet, hon eus bet ur skol hag a oa tomm. Rae ket glav ken e-barzh. Hag evidon-me, evidomp-ni eo bet ur sapre cheñchamant. Aze e teuemp d'ober skol e penn amañ, er skol gozh amañ, e teuemp e lakaemp gwiskadoù dilhad evit kaout tomm. Hag e lavaremp d'ar gerent, gwiskit ar vugale, peogwir n'eo ket tomm atav. Hag aze, ben, erruet eno, renket hon eus tamm-ha-tamm tennañ gwiskadoù peogwir e oa an oa met 28 derez aet ar bloavezh quoi. Ur sapre cheñchamant eo bet evidomp-ni hein. Met brav ar skol, el lec'h digemerus evit ar re a deue deus an diavaez. Voilà. Setu, me oa laouen ec'h echufe an traoù e mod-se. Alors me da betra ne servije din 'benn ar fin, me zo bet pell oc'h esa kompren perak edon deuet war-zu Diwan. Plijadur em boa.